仙山線、常磐線が乗り換えです。お降りのお客様はお忘れ物のないようお支度ください。仙台の次は大宮に停まります。Ladies and gentlemen, we will soon make a brief stop at Sendai. The stop after Sendai will be Omiya. ご案内いたします。まもなく仙台です。13番線に着きます。お出口は開いています。仙台駅約2分ほど遅れて到着です。車検をしていただいてお願いします。仙台を出ますと次は大宮になります。乗り換えのご案内いたします。東北新幹線山見516号の表示が80、14、12番線。東北線の馬込市と新規80、3番線。東北線の鳴海駅80、6番線。その後小牟田駅80、1番線。仙台空港アクセス線仙台空港行きが80、47、3番線。常磐線浜吉田駅80、30、16番線。仙南線林駅80、30、7番線。
新幹線をご利用くださいましてありがとうございます。この電車ははやぶさ号と小町号、東京行きです。全車指定席で自由席はございません。次は大宮に止まります。車内はデッキ、トイレを含めましてすべて禁煙です。お客様にお願いいたします。携帯電話をご使用の際はデッキをご利用ください。 Ladies and gentlemen, welcome on board the Tohoku Shinkansen. This is a Hayabusa and Komachi Super Express bound for Tokyo, also stopping at Omiya. All seats on this train are reserved. The ticket for standing is valid for the train and car shown on the ticket. Please do not smoke in this train. If you use a mobile phone, please go to the end sections near the doors. The conductor's rooms are in cars 9 and 12. We wish you a pleasant journey. 今日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。はやぶさ小町6号交通です。次は大宮